Descubrí la nueva explosión más fuerte del mundo con esta botella. Por años he aprendido a hacer explosiones, tirando cebollitas y haciendo bombas de papel. Pero después de haber hecho una explosión de papel gigante con cebollitas adentro, ya no sabía cómo superarlo. Hasta hoy, porque le hablé al científico Donato y juntos estudiamos todos los sonidos fuertes para juntar todos en una sola botella y así explotar esta caja con pelotas. Estudiamos el sonido de las explosiones de papel, estudiamos el sonido de las cebollitas y encontramos la fórmula secreta para unirlas. Así que preparamos todos los sonidos en la botella y... ¡ahí va! Ese ha sido el sonido más fuerte que he escuchado en mi vida. Hemos descubierto una nueva forma de explosión. Ya sé, si mucha gente deja like y se suscribe, mañana les enseñaremos cómo aprendimos a hacer esa explosión con pelotas. Así que suscríbete ya.